حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Бугюн асгьаба, радияллагьу ангьу, оьзюгер Абдуллагь бин Масъуд. Масъудну уланы Абдуллагь. Гьали бу хабарлардан биз, иншааллагь, аслу мурат асгьабаланы танымакъ ва олагъа этеген ишлерде бизинки де ошамакъ. Дагъы иманыбызны артдырып, Аллагьу Таала, я Аллагь, буланы баракатындан, буланы ёлунда юрюме бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу Абдуллагь бин Масъуд, Масъудну уланы Абдуллагь. Енгил адам болгъан, арыкъ адам болгъан, алаша адам болгъан. Тек Аллагьны алдында уллу адам болгъан. Бир керен терекге минип барагъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бутагъындан сындырып сивак этейим деп, баягъы ел аякъларын ачып, шо багъанчыкъдан оьрдеги, шо не деп айта шолагъа? Борсукъ этлери гёрюнген. Борсукъ этлери болмагъан деп айтагъан кюйде, шончакъы да арыкъ, енгил болгъан. Ел шуну учуртуп къоярмы экен деген кюйде. Шонда асгьабалар къарап кюлеген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сорагъан: «Я, не затгъа кюлейсиз?» — деп. Олар айтгъан: «Я, шу Абдуллагь Масъудну уланы аякълары арыкъ экенине кюлейбиз», — деген. Тамаша болуп шогъар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Валлагьи, — деген, — мени нафсим оьзюню къолундагъы Аллагь булан ант этемен, шуну шу эки де аягъы, — деген, — бошу назик, Аллагьны янында Угьуд тавдан эсе авур», — деген. Угьуд тав 9 километр сама бар дей узунлугъу. Шончакъы да Аллагьны алдында авурлугъу бар, даражасы бар деген зат. Бу Абдуллагь бин Масъуд даим Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа къуллукъ этеген адам болгъан. Гьатта асгьабалар айта: «Пайхаммарны гёрсек ва шуну да гёрсек, биз гьисап этедик шу Пайхаммарны агьлюсю», — деп. Бир уьюндеги уланы шолай бир яшы йимик тура эди. Даим Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны: «Къайда сивагым?» — десе, «Магь сивагы». Бир папкасы нечик бола адамны? Бир салкъынлыкъ этеген, салкъынлыкъ йимик къырыйында тура эди. Аякъ гийимлерин бир ерге гире буса, чечип аякъ гийимлерин алып, таягъын къолуна бере эди. Аякъ гийимлерин ерге салмай эди. Пайхаммарны аякъ гийимлерин сюймекден, эдеп этмекден къолларына гийип сакълап тура эди, тутуп шулай. Шо кюйде гетеген заманда да аякъ гийимлерин берип, аса таягъын алып, Пайхаммарны алды булан юрюй эди деп айта. Гьатта Пайхаммарны уьюне де гире эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юхласа, юхлагъанына тургъузма да тургъуза эди деп айта. Шолай даим ёл ачыкъ адам болгъан оьзюгер. Дагъы бу бусурман болгъан вакътисине гелейик гьали энни. Муну лап айтылгъан заты муну: «كان ماهرا في القرآن». Къуранны бек шарайып, бек биле болгъан Къуранны. Къайда аят, кимге тюшген, не ерде тюшген, не зат саялы тюшген, Аллагьу Таала салгъан нур болгъан оьзюгер, Пайхаммарны гьюрмети, баракаты. أول من جهر بالقرآن بعد رسول الله. Пайхаммардан сонг Къуранны ачыкъгъа чыгъарып къычыргъанланы арасында биринчи адамдыр дей. Гьали Пайхаммар охуду Аллагьдан гелген Къуран аятланы. Яшыртгъын охуй эди. Ачыкъгъа чыгъарып да Пайхаммар биринчи охуду. Пайхаммардан сонг биринчи адам шу болду деп айта Абдуллагь бин Масъуд. Гьеч къоркъув деген затны юреги билмей эди, нечакъы арыкъ буса да, гиччи буса да. Дагъы айтма да айта эди Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل». Ким Къуранны охума сюйсе, шо таза, янгы, шо иссилей, шо бишген, свежий кюйде деп айта чы, Аллагьдан тюшген кюйде. «فليقرأه على قراءة ابن أم عبد». Шуну йимик охусун деп айта эди. Яда шогъар тынгласын. Гьатта оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар тынглап ял бола эди деп айта. Оьзюгер Къуран тюшген буса да. Бу бусурман болгъан вакътиси де, мен, деп айта Абдуллагь бин Масъуд, тез бусурман болгъанланы арасында. Гьатта мен алтынчы адам эдим, деп айта. Оьзю де гиччилей бусурман болгъан, яшлай, жагьил вакътисинден башлап. 15 йыл да битмеген вакътисинде бу Макканы тавларында, авлакъларында адамлардан арек ерде маллар сакълап турагъан яш болгъан. Къурайш тухумланы бийлеринден бир бийни малларын, Укъба бин Аби Муайт деген. Бек Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны инжитип турагъан адамны къулуна къарагъыз, нечик болуп къалгъан. Нечакъы гёресен, шо Укъба бин Аби Муайт, оьзгъар Аллагьны налаты болсун деп айтса да ярайгъан адам, шончакъы да Пайхаммарны инжитген адам. Гьатта шо Пайхаммар сужда этген заманда тюени, бола чы, яшны, баласыны къабы, шо къабын алып ташлагъан адам болгъан шо Укъба бин, Пайхаммарны сужда этип турагъан вакътисинде. Елкесинден аягъы булан басгъан адам болгъан шо Укъба бин Аби Муайт сужда этип турагъан заманда. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны халатындан тартып бугъуп, шо гёзлерин чыгъара къоягъан даражагъа чыгъарды деп айта. Шолай яман адам болгъан, Аллагьны налаты болсун оьзюгъар, я Аллагь. Шо кюйде, бусурман болмагъан кюйде оьлюп де гетген. Дагъы бу эшите болгъан Пайхаммарны хабарларын, тек агьамият ончакъы берип, энни яш бу, барып бусурман болайым деп гьайы болмагъан. Макка шагьардан арыда турагъан саялы, эртен тез чыгъып, гече геч къайтып, шолай тура болгъан. Бир гюн шо Абдуллагь бин Масъуд гёре эки уллу адамны гелеген оьзюню янына багъып. Оьзлерде бир арив гёрюнюш бар, гьайбатлыкъ бар. Къарасанг, адам абур этеген кюйде, сыйлайгъан кюйде. Экисине де къарасанг, бек къавшалгъан, талып, алгъасап геле. Къарасанг, экиси де бек сувсап болгъан. Гьатта эринлери экисини де къуруп, тамакълары да къуругъан деп айта. Эки де адам токътап, муну уьстюне гелип салам берди. Ва экиси де, булар айтма да айтды: «Я гъулам, гьей яш, ихлиб лана мин гьазигьи шиягь». Бусурман болгъунча вакътиси башы. «Шо малларынгдан бизге савуп бир сют берсенг», — деп. «Шу сувсаплыгъыбызны бираз тайдырар эдик. Тамурларыбызны бавукъ этер эдик». Факъалал гъулам, бу яш айтды: «Ла афъал, этмеймен. Фал гъанаму лайсат ли, маллар меники тюгюл, мени ихтиярым ёкъ олай сют бермеге. Мен буса бугъар аманат этилген маллар булар», — деген магъа. Бу эки де гиши, дей, бугъар гьеч бугъар ачувланмады. «Ярамаймы бир аз зат берип къойсанг?» Айтмады бир зат, дей. Ва бада ала важгьайгьима ар-рида. Бу эки де адамны бетинде бу яш айтгъан сёзлеге бек рази болду, оьзлеге сют бергенден эсе. Нечик бу инамлы, инамлы адам экенине. Сонг бири бирисине айтды деп айта. Бири бирисине, муну ким айта, хабарлай бизге? Оьзю Абдуллагь хабарлай. Бири бирисине айтды: «Дуллани ала шатин». Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Бири бирисине тюгюл, бириси айтды оланы, дей. Оьзюгер, бу яшгъа: «Магъа бир малны гёрсет малларынгны арасында. Оьзю сют бермейген, сютю ёкъ мал». Дагъы мен гёрсетдим, дей, муна шу мал сютю ёкъ мал. Гиччи мал оьзю де. Олардан бириси де, эки де гишини, барып йиберип, шо малны тутуп, елинлерин ишип, ишип йиберип, къолу булан «Бисмиллагь» деп Аллагьны атын да эсгере туруп, фаназара илайгьил гъуламу, бу эте, не эте бу? Бу не эте деп къарадым, дей, бу яш къарагъан. Гьайран болуп. Ва къала фи нафси, оьзю нафсында айтды бу яш: «Къачандан берли бу гиччи къозулар сют бере? Не этме айлана бу адам?» — деп тамаша болуп къарады. Тек къарап турагъан ерде шо къозуну, гиччирек малны Елинлери шишме башлады. وطفق اللبن ينبثق منه ثرا غزيرا. Дагъы сют, вагь деп, шу бир акъма башлады деп айта. فأخذ الرجل الآخر, бириси гиши, ёлдашы ону, барып бир таш алды дей. Ичи бир сукъара йимик таш. Алып шо ташны шондан, сютден толтурду. Оьзю де ичди ва ёлдашы да ичди. Сонг экиси де магъа: «Ма, сен де ич», — деп, бизге де, магъа да ичирди. Мен инанып болмай тура эдим мен гёреген затгъа дей. Биз ичип сютден тойгъан заман, о баракатлы гиши айтды дей. Баракатлы деп къайсын айта? О елинлени ичип зат этген адам. О айтды дей барып елинге: «انقبض, къайтарып жыйыл», — деп айтды дей. فما زال ينقبض, шу жыйыла туруп таймады, шу башлапгъы вакътисине гёре, кююне гёре къайтды. О заман мен айтдым бу баракатлы гишиге дей: «علمني من هذا القول الذي قلته». Магъа да уьйрет шу сёзюнгню. Мен де дагъы дальше эсине гелген бир сёз айтып болуп къалады. فقال لي: إنك غلام معلم. О баракатлы гиши айтды дей: «Сен билежек улансан», — деп айтды дей. «Сен билежек улансан». كانت هذه بداية قصة عبد الله بن مسعود. Шу башы эди деп айта Абдуллагь бин Масъудну. Ана бизде 15 йыл, 16 йыл болгъан яшлар бар буса, бусурман болмакълыгъыны башы шулай эди деп айта. إذ لم يكن الرجل المبارك, шу баракатлы гиши болмады, إلا رسول الله, Аллагьны элчиси, صلوات الله عليه, Аллагьны салат-саламлары болсун оьзюгер. ولم يكن صاحبه, ону ёлдашы да болмады, إلا الصديق رضي الله عنه, Абубакар асгьаба тюгюл эсе дей. فقد نفر في ذلك اليوم, экиси де шо гюн къачып геле болгъан Пайхаммар, Абубакар, Маккадагъыланы инжитегенинден арип, талып, бир ялалайыкъ деп геле болгъан. Яллакъ гёрген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Оьзлеге тюшген балагьны къыйынлыгъына чыдап болмай, ял болма чыкъгъан болгъан. وكما أحب الغلام الرسول الكريم صلى الله عليه وسلم وصاحبه. Бу жагьил яш Аллагьны элчисин, сыйлы болгъан, сююп къалды. Ва ону ёлдашын, ва булагъа бек экисине де бу илинди деп айта. فقد أعجب الرسول صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар оьзю де ва оьзюню ёлдашы Абубакар асгьаба да, олар да гьайран болду, тамаша болду бу яшгъа. Бусурман тюгюл, тамаша уллу яхшы адам тюгюл, малдан еси де. Нечик амин адам, нечик малын сакълады, сютюн сама бермеди, малын урулажакъмы? Нечик оьзюню затында къатып турду, бермеймен деп. وتوسم فيه الخير, экиси де онда бир гележек яхшылыкъны билди деп айта о яшны гьалындан. لم يمض غير قليل, аз заман да гетмей, Абдуллагь бин Масъуд гелип, жагьил яш гёресен, Пайхаммарны янына. Пайхаммаргъа не деп айтды? Бусурман болма гелдими? Гелип Пайхаммаргъа айтды: «Мени сагъа къуллукъчу этип ал», — деп. Гёресен бу сюювге къара. فوضعه الرسول صلوات الله عليه في خدمته. Аллагьны элчиси бу талап этген сонг, муну къабул этди дей оьзюгер къуллукъчу болмагъа, кёмекчи болмагъа. Къуллукъчу деген заманда бу бийлени раблары йимик болмай болгъан. Пайхаммаргъа къуллукъчу болгъан адам, о лап да бийлени бийи болгъан. Дагъы шо гюнден берли Абдуллагь жагьил вакътисинден башлап маллагъа къарайгъан къойчудан лап да инг де яратылгъан халкъны сыйлысы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къуллукъчусу болду деп айта. Аллагьу Таала бизге насип этсин, я Аллагь, Пайхаммарны ва Аллагьу Тааланы герти къуллукъчуларындан болмагъа, динине ва ахыратыбызда. Шолай Абдуллагь бин Масъуд даим Аллагьны элчиси булан бирче турду. Уьюнде ва сапаргъа чыкъса, гьатта уьюне гире буса да, уьюнден чыгъа буса да, ёлдашлыкъ этип. Кирине буса, шо бир къумач тутуп яшыра эди. Юхласа, айыкъ дер эди. О кюйде аякъ гийимлерин сакълап тура эди, гийдирмеге, бермеге. Гьатта бир ерге гире буса, барып Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо мачийлерин чечме де чече эди деп айта. Бу не англашыла? Шончакъы да гьасирет, алгъасай, Пайхаммар энкейгинчеге, Пайхаммар озокъда аягъын тутуп токътамай огъар чечсин деп. Шо Пайхаммар энкейгинчеге, шо чечме сюегенин билгендокъ, шо къуллукъну эте эди. بل إن الرسول عليه الصلاة والسلام, гьатта оьзю Аллагьны элчиси Пайхаммар да шогъар изну берди деп айта. Сагъа изну бар. Не вакъти гирме сюйсенг мени яныма, кимге буса да о изну болмай эди. والوقوف على سره. Оьзю Пайхаммарны сирру деп айта, яшыртгъын затлары. Шолар сагъа бары да ачыкъ. Сенден яшыртгъын зат ёкъ. Бир де инжинме ва гюнагь да ёкъ. Гьали Пайхаммар бирев булан сёйлей буса, башгъа адам тайма тарыкъ, балики бир сёйлейген заты бар. А бу барып тынгласа да, онда яшыртгъын зат ёкъ. Нечик адам болма тарыкъ бу? Нечик инамлы адам болма тарыкъ? Башдан берли инамлы эди, ислам динге де гелгенде инамлы. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтагъан кюйде: «خياركم في الجاهلية خياركم في الإسلام». Сизден къайсыгъыз ислам дин гелгинче яхшы тургъан бусагъыз, бусурман болгъунча да, шолар бусурман болгъан сонг дагъы да яхшыларыгъыздыр деген. Дагъы бугъар ат къоюлду асгьабаланы арасында: «بصاحب سر», яшыртгъын сирлени еси деп. Яшыртгъын сирлени еси ай Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам. ربي عبد الله بن مسعود, биз англагъан кюйде, бу Абдуллагь Пайхаммарны уьюнде тарбияланды. فاهتدى بهديه. Къарасан, ислам динни башындан башлап жагьил кюйде ислам дин булан бирче оьсдю бу жагьил яш. Пайхаммарны бар ёлун юрютдю, бар Пайхаммарны хасиятларын алды деп айта. Сёйлеген къайдасында да, ва этеген, ва айланагъан юрюшюнде деп айта. حتى قيل عنه, гьатта шону гьакъындан айтылды: «إنه أقرب الناس», шу лап да Пайхаммаргъа ювукъ, ошашлы адам хасияты, гьар бир иши деп айтды. Шолай Ибну Масъуд Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьюндеги мадрасада уьйренди. Шо кюйде Къуранны лап да асгьабаланы арасында бек билегени болду. Лап да Къурандагъы маъналаны англайгъаны болду ва лап да Аллагьны шариатын бек билегени болду дей. Гьали къара, шу Абдурагьман нече йыл бола? 15 йыл боламы? Къара, олай боламы? 15 йыл, шулай жагьил яш нечик уллу даражагъа етишди. ولا أدل على ذلك. Шогъар далил, ону динден бек англавлу болмакълыгъына, бир гиши гелип, Умар асгьаба радияллагьу ангьу янына гелип, Арафа гюн, гьажда. فقال له, огъар айтды Умар асгьабагъа: «جئت يا أمير المؤمنين, гьей муъминлени башы, мен гелдим Куфа шагьардан, Иракъдагъы. Дагъы, وتركت بها رجلا, шу Куфада шагьарда бир гиши бар эди, дей. Къуранны гёгюнден охуп адамлагъа яздыра эди, дей. Алдын Къуранны биз билебиз, яза болгъан. Гьадислени язмай болгъан Пайхаммарны заманында. Къуранны яза болгъан. А бу буса язылгъан кагъызгъа да, бир затгъа да къарамай, яза, суратланы яздырып тура адамлагъа. Шолай адамны къоюп гелдим Куфада», — деп айтды. Умар асгьаба ачувланып, шу бети елкесине ерли къызарып гетди, дей. Аллагьны каламына ашыкъ болуп алма бола чы. Нечик олай язып? وقال: «من هو ويحك؟ Адарши болсун, кимдир о ишни ону бойнуна алагъан, къоркъмай этеген?» — деп, Умар асгьаба ачувланды. О гиши айтды: «Абдуллагь бин Масъуд. Масъудну уланы Абдуллагь», — деп айтды. Ондан баягъы муну йиберген болгъан бир ишчеге. Шуну эшитгенде Умар асгьаба, бир нечик бола, бир къызгъан затгъа сувукъ сув тёксе, нечик сувуй буса, шолай къайтара бетини тюсю гелип къалды, дей. Ял болуп о айтгъан сёзге. Сонг айтма да айтды, дей. ويحك, адарши сагъа, башында айтды дагъы муну. والله ما أعلم أنه بقي أحد من الناس. Мен, дей, Аллагь гьакъ учун билмеймен, ер юзюнде гьеч адамны, деген, къалгъан Пайхаммарны шу Къуран аятланы шу кюйде охумагъа, Къуранны дальше етишдирмеге шону йимик таза, деп айтды, дей. Шону йимик бек билеген. «وسأحدثك عن ذلك». Мен гьали сагъа айтайым, деп Умар асгьаба айта о гишиге. Шону гьакъындан мен сагъа хабарлайым, деп айта. «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», муна гьали гелип тура бу Къурангъа Пайхаммар бугъар тынглайгъан кюйде. Бир гече Аллагьны элчиси يسمر деп айта, гечени юхламай оьтгере буса. Абубакар асгьабаны янында эди Пайхаммар. «ويتفاوضان في أمر المسلمين». Абубакар да, Пайхаммар да бусурманланы гьар бир ишин сёйлей. Гележегин, гьар бир затын. Мен де бар эдим шонда, шоланы янында, деп ким айта? Умар асгьаба, уьчюнчюсю. «ثم خرج رسول الله». Сонг Аллагьны элчиси чыкъды кимни уьюнден? Абубакарны уьюнден. «وخرجنا معه», биз де ону булан бирче чыкъдыкъ. «فإذا رجل قائم يصلي بالمسجد». Къараса, бир гиши бар масжидде намаз къыла дей, оьре туруп. «لم نتبينه», биз баягъы билмедик ким экенин, бизге ачыкъ болмады, баягъы къарангы о вакъти, ярыкълар да ёкъ. «فوقف رسول الله», Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам токътап къалды дей, шогъар тынгламагъа. «ثم التفت إلينا». Сонг Абубакаргъа да, Умаргъа да бурулуп айтды: «من سره أن يقرأ القرآن رطبا كما نزل فليقرأه على قراءة ابن أم عبد». Ким Къурангъа герти кюйде, шу Аллагьдан тюшген кюйде, оьзюню нюрю булан, гючю булан, баракаты булан, татывлугъу булан, татлилиги булан тынглама сюе буса, муна гьана шу Абдуллагь бин Масъудгъа тынгласын деп айтды. ثم جلس عبد الله بن مسعود. Сонг бу намаз къылып битген сонг, гёресен, шу охуп тургъан чагъы заман гетмей тургъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Абубакар да, Умар да. О билмей булар бар экенин. Сонг олтурду деп айта Умар асгьаба, хабарлай. Сонг башлады дуа этмеге деп айта. Дуа этеген заманда Пайхаммар айта эди деп айта: «سل تعط، سل تعط», айта туруп. «Тиле, берилежек, тиле, сагъа берилежек, тиле, сагъа берилежек», — деп. Дагъы озокъда, о Абдуллагь бин Масъуд эшитмей. Бу ону эшите Абубакар да, Умар да. ثم أتبع عمر يقول, арты булан Умар айта. Гьали о Абдуллагь бин Масъуд билмеди чи тынглагъанны да. Мен деп айта. فقلت في نفسي, оьз нафсиме айтдым дей: «والله لأغدون على عبد الله بن مسعود». Аллагь гьакъ учун, шу Абдуллагь бин Масъудгъа эртенокъ барып, мен огъар сююнч берермен. Сен намаз къыла эдинг, сен дуа эте эдинг, Пайхаммар да, Абубакар да, Умар да тынглап, сени дуанга амин деп айта эди деп. Сююндюрермен деген. Гёресен, асгьабалар нечик бир-бирин сюе болгъан яхшылыкъда, кёмекчи болгъан яхшылыкъда. Гьали буса бир-бирин ашай. Бир-бирине кёмекчи болагъанны орнундан бир-бирин бусурманлар охугъан даже адамлар таптамай айлана. Дагъы сююнюп Умар асгьаба: «Мен бардым, — дей, — сююнч бермеге огъар. Къарасам, — дей, — Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу, гёресен, менден де тез барып сююнч огъар етишдирди», — дей. Муна ана, герти бусурманлар. «ولا والله, — дей, — Аллагь гьакъ учун, — дей, — бир заманда да мен, — дей, — Абубакарны оьтемен деп айланып, — деген, — бир ишде де оьтюп болмагъанман, — дей. — Шу Абубакар менден эсе оьте эди», — деп айта. Бирдагъы бир къазаватда мен бугюн Абубакардан да бек уллу зат этип къоярман деп, ярты малымны алып барып, къазаватгъа алып бардым, дей, Аллагь учун. Абубакар асгьаба савлай бары да малын алып гелип къойду, дей. Шолай, башгъа ону гюллемей, ондан да оьтемен деген заманда ону йыгъып оьтемен деген зат тюгюл. Аллагь учун, Къуранда Аллагь буюрагъан кюйде яхшы затларда алгъасайыкъ деп. Амма ону оьтюп синдирейик деген зат тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айта болгъан: «رب أخ لك», нечесе къардашлар бар сагъа, дей болгъан, «لم تلده أمك», дей болгъан. «أمك». Ананг тапмай къойгъан буса эди шону деген кюйде. Гьатта родной къардашынг буса да, шолай къардашлар да бар деген. Аллагь сакъласын шолай ерлер болмакъдан. Муна шолай асгьабалар бир-бирине шолай болгъан. «ولقد بلغ من علم عبد الله», — дей. Дагъы Абдуллагь Къуран билмекден даражасы, дей, оьтдю, дей. «والله الذي لا إله إلا غيره، إله غيره», мен ант этемен, къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ бир Аллагь тюгюл эсе. Ким айта муну? Оьзю Абдуллагь айта гьали бизге. ما نزلت آية من كتاب الله. Къурандан гьеч бир аят ёкъдур, дей, тюшген Аллагьны янындан, мен шону билип тюгюл эсе, къайда тюшгенин, дей. Не ерде тюшдю шо? ولو أعلم أن أحدا أعلم مني بكتاب الله. Эгер мен биле болгъан бусам, бирев менден Къуранны дагъы да артыкъ билеген адам бар экенин биле болгъан бусам, шогъар етишип болагъан ёл бар буса, мен шонда багъып етишмей къалмас эдим деген. Гёресен, илмум бар, магъа таман демеген. Дагъы да даим артдырмакъда болгъан. لأتيته, мен шогъар барар эдим деген. Мисали, сени гьалинг Аллагьны алдында яхшы болгъан, болмагъан билме сюе буса, гьар бусурман адам оьзюгер тирийген зат бар. Недир о? Рентген. Шону нечик билип боласан десе, шо Къуран охуп къара дей. Нечакъы тавушунг арив тюгюл буса да, шо Къуран охугъанда бир татыв аламысан, леззет аламысан, шо иманынг сени яхшыдыр дей. Шо Къуран охугъанда шону охума сюймейсен, шондан тез тайма сюесен. Охуйгъанда татывун тапмаймысан, сен бил, иманынгны кюю сени къоркъакъ бек. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Дагъы: لم يكن عبد الله بن مسعود مبالغا فيما قاله عن نفسه, дей. Оьзю Абдуллагь оьзюню гьакъындан шу айтгъан затларда бир де макътанып да айтмады ва гьаддан озуп да ёкъ затны да сёйлемеди, дей. وهذا عمر بن الخطاب, она Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, يلقى ركبا في سفر من أسفاره. Оьзюню бир сапарларында Умар асгьаба бир адам гелеген халкъны гёре. والليل مخيم, гече къарангы болгъан. Кимлер экени танылмай болгъан. Шоланы арасында Абдуллагь бин Масъуд да болгъан. Дагъы Умар асгьаба билмей ону бар экенин ону арасында. Къырыйындагъы бир адамгъа буюра: من أين القوم؟ Айт, къычыр, къайдан гелеген халкъдыр бу деп. فأجابه, оланы арасында ким жавап бере? Оьзю Абдуллагь жавап бере. من الفج العميق. Фажжил амикъ деп, о арек ерден, йыракъ ерден деп, бир Къурандагъы бир аятны маънасы булан гелтирип айтды. Умар асгьаба англады, о жавап берген кюйде, гьали бу бош адам сёйлемеди. Терен маънадан сёйледи. Буланы арасында бир алим болма герек деп ойлашды. Ва айтма да айтды булагъа: «Къайда барма сюесиз?» — деди. Йыракъ ерден «Байтил Атикъгъа», — деди. Гьажгъа деп айтмады. Байтил Атикъ деп Каба уьюню де башгъа аты булан къоллады. Умар айтды: «Валлагь, буланы арасында бир алим адам бар», — деди. Бу сёйлейген адам бош сёйлемей. Бир гишиге буюрду, булагъа бир соравлар берип, булардан илму алайыкъ гьали, пайда алайыкъ деп. Озокъда, Умар асгьаба соравлар бере. «أي القرآن أعظم؟» Къурандан лап уллу зат не затдыр деп сорады. فأجابه, бу Абдуллагь жавап берди, пока танымай муну ким экенин гьали де. «الله لا إله إلا هو الحي القيوم». Биз охуйгъан намазны артында Аяту Курси. Гёресен, лап уллу зат деп жавап бере тура Абдуллагь. Ахырына ерли. Сонг сорады: «Къуранда лап да бек гьикматлы, бар затны къуршагъан зат не затдыр?» — деп сорады. Охуду Къуран аятны Абдуллагь: «إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى». Аллагь буюра адиллик булан, яхшылыкъ булан, ювукъ къардашлагъа да, гьар ювукълукъну, къардашлыкъны да берип, садагъангны да, кёмегингни де бермек булан, деди. Шу адилли, бар затны къуршады шу аят. Бар зат бар деди шу аятда. Сонг Умар асгьаба дагъы да сорай, тамаша болуп ону билегенине. «أي القرآن أجمع؟» Сората къырыйындагъы адамгъа: «Къуранда бар затны жыягъан зат не затдыр?» — деп сорады. Абдуллагь жавап берди: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». «إذا زلزلت» суратдагъы ахырынчы аят. Ким нечакъы мискъал зарра яхшылыкъ этсе, шу гюнню чангындан шончакъы гиччи зат, ону табажакъ. Ким яманлыкъ этсе, ону да гёрежек, дей. Экисин де гёрежек. Умар асгьаба айтды: «أي القرآن أخوف؟» Къуранда лап къоркъунчлу аят, адам охугъанда къоркъагъан, къартыллайгъан не затдыр? Абдуллагь айтды: «ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب، من يعمل سوءا يجز به». Умут булан бир зат да болмай. О китап агьлулар, олар, Аллагьны уланлары биз, олар айта бола чы. Бир зат да умут булан болмай. Ким яман зат этсе, шогъар жаза болажакъ. ولا يجد له, Аллагьны янында гьеч оьзюгер яман зат этип къутгъарылып болмажакъ, кёмекчи болмажакъ огъар. Шу аят къоркъунчлу деп айтды. Амал этме тарыкъ гьар ким. Умар асгьаба сорады: «Сен олагъа дагъы да къычыр, — деди бугъар. — Къайсы Къуран аят лап адамланы умутун Аллагьгъа ювукъ этеген, артдырагъан?» Абдуллагь охуду: «قل يا عبادي الذين آمنوا، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم». Сен айт, гьей Мугьаммад, пайхаммаргъа айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Гьей мени къулларым, гьатдан озуп гюнагьлар этген, Аллагьны рагьмусундан умут уьзмегиз. Аллагьу Таала, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Аллагь бары да, бары да гюнагьланы гечип бола. Аллагьгъа къыйын зат ёкъ. Сен герти тавба этсенг. إنه, ол Аллагь, هو الغفور الرحيم, гечеген, рагьмулу Аллагь». Муна шу, нечакъы не зат болуп къалса да, шу аятны охусанг, къайтарып Аллагьгъа къапулар ачыкъ. فقال عمر, о заман Умар айтды: «Сен къычыр, — деп айтды къырыйындагъы адамгъа. — أفيكم عبد الله بن مسعود, сизин арагъызда Абдуллагь бин Масъуд бармы?» — деп сорады. قال, олар айтды дей: «اللهم نعم, бар», — деп айтды дей. Ай, Умар асгьаба билди, шулай соравлагъа шу кюйде жавап берип ким буса да болмай, шу Абдуллагь бин Масъуд болса тюгюл эсе деп. Гёресен? Шулай. Янгыз Абдуллагь бин Масъуд Къуран охуп турагъан, шону булан битмеди муну даражасы дей. Загьид адам да дюр эди, дюньяны ташлагъан. وإنما كان, ону уьстевюне дагъы да гючлю адам да дюр эди деп айта. Иш ерине етишген заманда бир де осал болмайгъан, бюдюремейген. Бизге таман шону билмеге, ер юзюнде бусурманлардан биринчи адам болуп болмакълыгъы, Къуранны къычырып капирлеге эшитдиргенлиги. Аллагьны аятын биринчи ер юзюнде етишдирген адам болуп алмагъа къайда барагъан зат? Ким биринчи не яхшылыкъ этсе, шонча яхшылыкъ шогъар гелип тура деген тюгюлмю? Къуран къычырып биринчи охугъан адам, ким къычырып Къуран охуса, зувап барып тура Абдуллагь бин Масъудгъа. Неге? Биринчи ёл ачгъан адам. Уллу зат тюгюлмю дагъы? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге муну шафаатларын насип этсин, я Аллагь. Дагъы, فقد اجتمع يوما, бир гюн гьали о Къуранны къычырып охуп, о да енгил кюйде болмагъан. Асгьабалар бир гюн Пайхаммарны жыйылды Маккада, осал вакътиси эди, гючю ёкъ вакътиси эди. فقالوا, олар айтды: «والله ما سمعت قريش هذا القرآن». Я, шу Къуранны Къурайш эшитмеген. Я, шуну эшитсе, герти кюйде тынгласа, шу гьалда ябушуп, шу гьалда инжитме кюй ёкъ деп ойлашып, дагъы, я, ёкъму арабызда бирев чыгъып, къычырып охумагъа шолагъа дей. Абдуллагь бин Масъуд айтды, лап гиччиси, арыгъы, алашасы: «أنا أسمعهم إياه, мен эшитдирермен олагъа», — деп айтды. فقالوا, олар айтды, асгьабалар: «إنا نخشاهم عليك». Я, биз сагъа къоркъабыз, гиччи затсан, адамынг ёкъ, тухумунг ёкъ, биревню малын сакълап тургъан адам. Тухум-тайпасы бар адам охуса, нечик де олар урмас, инжитмес, къыйнамас. فقال: «دعوني, сиз ону магъа къоюгъуз», — деп айтды дей. فوالله, кёп заман гетдими бусурман болгъалы? Аз заман, янгы жап-жагьил яш чы, муна оьзюнг ойлашып къара, ант этип айтды. «فإن الله سيمنعني ويحميني». Аллагь мени олардан гери уражакъ, Аллагь мени сакълажакъ деп айтды. Аллагьгъа аркъа таямакълыгъына къара муну. ثم غدا إلى المسجد, сонг межитге барып, حتى أتى مقام إبراهيم, Ибрагьим макъамы бар чы, Каабаны аръяны, о сари. Шо ерге барып токътап, зугьа намазны вакътисинде, сагьат 9 онларда. وقريش جلوس حول الكعبة, къурайшлар да, баягъы капирлер жыйылгъан Каабаны дёрт де янында олтургъан. فوقف عند المقام, шу Ибрагьимни макъамы янында оьре туруп, وقرأ, охуду: «بسم الله الرحمن الرحيم». Тавушун гётерип: «الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان», — деп, Ар-Рагьман суратны къычырып охума башлады. ومضى يقرؤها, охуй, охуй, охуй туруп, فتأملته قريش, тынглап къара, я, бу арапларда назму айтагъанлар бола эди къычырып, стихлар. Я, шу не зат айта бу, не айта булар деп, тынглай, тынглай, тынглай. Я, шу не айта деп сорай. تبا له, налат болсун бугъар. إنه يتلو بعض ما جاء به محمد. Мугьамматгъа гелген бир-бир затны, баягъы яшгъын эшитген эдир. Мугьамматгъа гелген затны охуй чу бу деп. Баягъы о айтагъан сёзлер Аллагьгъа чакъыра чы дагъы. Ондан англады олар Мугьамматгъа гелген затны охуйгъанын. وقاموا إليه, туруп йиберип барысы да бугъар, ур-ур этип бугъар, яхшы кюйде бети-башын ярамай этди. Гьатта балагъа мингьа, Аллагь сюйсе, нече ура буса да, къычырып охуп турду деп айта. Суммансарафа, сонг гелди деп айта бу Абдуллагь бин Масъуд асгьабаланы янына, оьзюнден къан агъа туруп. Факъалу лагьу, огъар айтды дей: «Гьазаллази хашийна, сагъа муна шулай бола деп къоркъа эдик чи дагъы биз. Сени адамынг ёкъ, сагъа олар къоркъмажакъ, уражакъ», — деп. Не деп айтды Абдуллагь бин Масъуд? «Валлагьи ма кана аъдауллагьи агьвана фи айни мингьумул ан». Аллагьны шо душманлары деген, шо сиз лап бийлери, башчылары, бугюн йимик мени гёзюме эсгик кюкай гёрюнмеди деп айта шолар, чапгъанса да, шончакъы да бугюн мени гёзюме эсгик гёрюне шолар дей. «Ва ин шиътум, эгер сиз сюйсегиз, — дей, — сиз айта эдигиз чи, ким барып охуй деп. Ла угъадияннагьум бимислигьа гъадан», — дей. Тангала барып бир дагъы охуйман, сюе бусагъыз дей. Анасы, къоччакълыкъ. Къалу, олар айтдылар: «Гьасбук, таман, таман», — деп айтды дей. «Лакъад асмаътагьум, сен олар сюймейген затны оланы эшитдирдинг». Шолай Абдуллагь бин Масъуд оьмюрю де арив яшады. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дюньяда яшагъан чагъы заман, сонг Абубакар асгьабаны заманында да, сонг Умар асгьабаны заманында да, сонг Усман асгьабаны заманында, радияллагьу ангьу, бу авруду. Шонда Усман асгьаба, радияллагьу ангьу, муну авругъанына гёрме гелди. Факъала лагьу, бугъар айтды: «Ма таштаки? Гьей Абдуллагь, не затгъа арзанг бар, не затгъа къантынг бар, не кёмек этейим сагъа?» — деп. Къала, о заман айтды: «Зунуби, гюнагьларым бар», — деп айтды. Къала: «Фама таштагьи?» Гёресен, нечик асгьаба болгъан, нечик бир де давдан къалмагъан деп айта. Бу бусурман болгъанлы, шу биринчи давдан берли, Бадру къазаватдан башлап, бир давдан къалмады. О вакътиде не дей, оьлюм гелеген заманда: «Гюнагьларымдан къоркъаман», — деп айтды. Дагъы затым ёкъ. «Фама таштагьи, дагъы гьали сен не сюесен дагъы?» — деп айтды. Къала: «Рагьмату Рабби, Аллагьны рагьмусун къаравуллагъанман», — деп айтды дей. Къала, дагъы ону Аллагьны рагьмусун Осман асгьаба берип болагъан зат тюгюл чю. Гьали Осман асгьаба бугъар сыйлап бир къуллукъ этме сюе. «Ала амуру лака би атаика аллази имтанаъта ан ахзигьи мунзу синин?» Я сени гьакъынг ишлеген, бу бусурманланы башын тутуп да ишлеген. Сен мунчагъа заман бусурманланы башын тутуп гьакъ алмадынг. Сагъа гьакъларынгны берейим, деп айта. Къала: «Ла гьажата ли, магъа о Аллагь учун ишлегенмен, магъа ондан гьакъ тарыкъ тюгюл», — деди. «Я якуну ли банатика, сени къызларынг бар, къызларынга болар, берейим», — деп айтды. Къала: «Атахша ала банатил факъра?» Османгъа айта: «Сен мени къызларым ярлы бола деп къоркъамысан?» — деген. «Инни амартугьунна ан якъраъна кулла лайлатин суратал Вакъиа». Мен олагъа буюргъанман дей къызларыма, гьар гече «Иза вакъаатил вакъиа» деген Табарак йимик бир сурат бар. Шону гьар гече охусун деп. Ай, шону охугъан адам, мен эшитгенмен Пайхаммар гьадисин: «Ман къараал вакъиата кулла лайлатин», ким суратул Вакъианы гьар гече охуса, «лам тусибгьу факъатун абада», бир заманда шогъар ярлылыкъ, банкрот болуп алып, шулай бир зат, ярлылыкъ болмас деди. Бу токъташгъан гьадис. «Валамма акъбалал лайлу», шо гече болгъан заманда Абдуллагь бин Масъуд Осман зияратгъа гелген сонг оьзюгер, шо гечесинде Аллагь булан ёлукъду деп айта. «Ва лисанугьу ратбун», тили буса Аллагьны эсгере туруп къурумады. «Надийюн би аятигьил баййинат», Аллагьны Къуран аятларын охуй туруп. «Фасалла алайгьи жумуун минал муслимин», кёп бусурманлар бугъар жыйылып намаз да къылды. «Фигьим Зубайр бин Аввам», асгьабалар да бар эди. «Сумма дуфина фил Бакъи», шо биз эсгерген Пайхаммарны межитини янындагъы Бакъи къабурларда гёмюлдю деп айта. Аллагь рагьмат этсин оьзюгер, я Аллагь. Гёрген, Бакъи къабургъа барсагъыз, эсигизде сакъласагъыз, бу хабар бир керен охугъанда эсинде де къалмай, алгьамдулиллагь, записьлер де бар, онгайлыкълар да бар. Бирдагъы, бирдагъы тынглап, шулай гёзалда болма тарыкъ шулар бизин лап да ювукъ къурдашларыбыз, къардашларыбыз. Дагъы шо Бакъи къабурларда атын эсгерип, гьей Абдуллагь бин Масъуд, гьей Осман бин Мазъун, гетген асгьабаны охудукъ, биринчи гёмюлген адам эди Бакъи къабурларда, биринчи бусурманлардан, Мадинагъа Пайхаммар гёчген сонг оьлген адам. Дагъы Абдуллагь бин Масъуд оьлген заманда асгьабалар айта эди: «Оьзю йимик адам къойдуму шу?» — деп айта эди. Ай, къоймады. Шу оьзю йимик адам оьзюнден сонг Осман асгьабаны вакътиси болгъанда шолай къалмады деген. Умар асгьаба бир гюн олтуруп тура эди деп айта. Абдуллагь бин Масъуд гирип гелген заманда айтды дей: «إنه رجل ملئ علما». Шу илмудан савлай толгъан гиши деп айтды. Савлай толгъан деп айтды. Дагъы да муну гьакъындан бизге айтмагъа бир-эки затлар мунда. Бек арив ийисин де сюе деп айта. Гёресен, нече ярлы болса да, дюньядан ташласа да, арив ийисге къызгъанмай болгъан. Пайхаммар да шулай суннаты, арив ийисге къызгъанмай болгъан. Дагъы Пайхаммар алейгьиссалату вассалам уьюне, ожагъына гирсе, даим иржайып, даим кюлеп тура болгъан. Шу да шону йимик, гёресен, даим шу иржаймакълыкъ таймай болгъан. Бир-бир адамлар уьюне гирсе, бир талып, къавшалып, сёйлеме сюймей, она о Пайхаммарны ёлу тюгюлдюр. Аллагьу Таала, я Аллагь, булагъа бизге ошамагъа насип этсин. Буланы охугъан заманда ёлун юрютмеге Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. والحمد لله رب العالمين. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.